Nā parau e hā nō te moana Hiva, te aroha ia rahi e ʻia ora na. Tā tātou teie ruʻi nō te mau ʻāʻamu riʻi hōʻataʻata nō te hōnie Paraita mā. I teie rā pō, tei roto tātou i te ʻutuāfare o Paraita, e tāna tamaiti ʻo Tōtō. E tamaiti vahavae e te māramarama ʻo Tōtō, e te ʻite i te parau. Nā ʻō ra paʻi terā parau, tāporo ra, tāporo iho ā ia. Teie te tahi mau ʻāʻamu riʻi potopoto nō Tōtō, hou atu ʻāʻamu rahi. Terā, tei roto Tōtō i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e tē tere atu ra i Papeʻete. I te tahi atu pae, ia Tōtō, tē pārahi ra te tahi taʻata. E ʻua ʻuru roa teie vāhi, te ʻarapoʻa o teie taʻata. Menemene roa. E au ra ē, e ʻarapoʻa moʻo tō teie taʻata, e ʻite ʻore, tē haere ra i te fare maʻi. Tē hiʻo maere noa atu ra ʻo Tōtō i te ʻarapoʻa o te taʻata nei. E nō te tāmau, ʻua au ʻore roa te taʻata nei i te reira huru tūtonuraʻa teie tamaiti. E nō tōna fiu, tē faʻaʻaraʻara mai ra te mata, e parau mai ai ia Tōtō ē, tāmau noa ʻoe i te hiʻo iāʻu mai terā te huru, e ʻamu roa vau iā ʻoe. Tē tārō atu ra Tōtō i tāna. ʻA momi paʻi tēnā i roto i tō ʻoe ʻarapoʻa nā mua. Terā huru tamariʻi e tano hōʻē hutihuti i te tariʻa. Teie ā te tahi nō Tōtō. I tōna madame ʻorometua, haʻapiʻi tamariʻi. Teie tāna uiraʻa. Madame, madame, s'il vous plaît. Mea tano ānei e faʻautuʻa i te tahi taʻata nō te tahi ʻohipa, ʻaita i ravehia e ana? Ā? E aha? Mea tano ānei i faʻautuʻa i te tahi taʻata nō te tahi ʻohipa, ʻaita i ravehia e ana? Feruriraʻa i te ʻorometua e nā ʻō mai ra. E uiraʻa paʻari roa tā ʻoe e Tōtō. Pāhono rā iā ʻoe, ʻeita, ʻeita roa e nehenehe e faʻautuʻa i te hōʻē taʻata nō te tahi ʻohipa, ʻaita i ravehia e ana. E Tōtō, e nō te aha teie uiraʻa tā ʻoe? Tē pāhono mai ra Tōtō. ʻAita paʻi au i hāmani i tāʻu mau devoir. ʻAita e nehenehe tā ʻoe e faʻautuʻa iāʻu nō te tahi ʻohipa, ʻaita i ravehia e au, ʻere ānei? Tāna hoʻi e hutihuti roa te tariʻa o terā tamaiti. Hutihuti, faʻatura ʻore. Teie ā te tahi. Tē horo mai ra ʻo Tōtō e fārerei i tōna māmā. Māmā, māmā, te moa uni paʻi, te moa, te moa uni. E aha ia? E rā paʻi e ʻōuʻa mai ra i te moa ufa. ʻAe, 10 taime tōna ʻōuʻaraʻa. Hā, ʻaraʻara i te mata o te māmā, parau mai nei te māmā. Ei, haere atu e faʻaʻite i tēnā ʻohipa i tō ʻoe pāpā, e haʻaferuriraʻa iāna. Haere atu ra ʻo Tōtō e fārerei i tōna pāpā, e parau atu ra. Ei, pāpā, ʻua parau mai māmā iāʻu e faʻaʻite atu iā ʻoe te ʻāʻamu nō te haʻaferuriraʻa iā ʻoe. Parau mai ra pāpā o Tōtō, mea ʻo Paraita. Ā, ʻahani, faʻaʻite mai. Tē ʻino noa atu ra Tōtō. ʻUa ʻite au i te moa uni, i te ʻōuʻaraʻa i te moa ufa, 10 taime. Ā, 10 taime? Ui atu ra te pāpā iā Tōtō ē. ʻEiū, terā 10 taime, hōʻē noa moa ufa, ʻaore rā, 10 iho ā moa ufa? Pāhono mai ra Tōtō. ʻAita, 10 iho ā moa ufa. Parau atu ra pāpā iā Tōtō ē. Ei, haere atu nei faʻaʻite i tō ʻoe māmā, e haʻaferuriraʻa iāna. Huti te tariʻa o terā tamaiti. Te tō taʻata, ʻati rā. Teie tā tātou ʻāʻamu rahi nō Tōtō, te tamaiti vahavae a Paraita. ʻUa faʻaoti ʻo Paraita rāua ʻo Mareta e haʻapaʻari i te ʻite reo Tahiti o tā rāua tamaiti ʻo Tōtō. Inaha, tē ʻite atoʻa ra ʻo Paraita ē, e ʻere roa atu i te mea maitaʻi nō te tamariʻi, ʻia paʻari mai ē, faʻahua māʻohi noa ai ē, ʻaita nei hoʻi i ʻite i te reo. E rā ē, ʻua ʻāpapa noa. ʻEre ānei? Noa atu tōna huaʻa ʻore i te mau peu, i te mau pape a Tioni, tōna hoa ʻenemi maha ʻore. ʻAita atu tāna e rāveʻa maoti rā, ʻia fāriʻi ē ʻo Tioni iho ā ia te ʻorometua reo Tahiti o tāna tamaiti ʻo Tōtō. Inaha, ʻo Tioni iho ā te ʻorometua ʻaravihi roa aʻe nō te tuhaʻa ʻohipa. Nā atu paʻi. ʻA piti atu ra matahiti o tō Tōtō haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa reo Tahiti a Tioni, e, tē nehenehe e parau. Tē haere noa mai ra tāna tamaiti i te ʻaravihiraʻa i te parau, te ʻua ʻōrero. Tāpaʻo iho ā ia ē, mea maitaʻi mau te haʻapiʻiraʻa a Tioni. Taua mahana ra, tē ʻite atu ra Paraita iā Tōtō, tē pāpaʻi ra, tē feruri ra. Rumaruma roa terā, feruri noa ra. Ui atu ra Paraita iā Tōtō, ʻEiū, tē aha nei ʻoe? Pāhono mai ra terā ē, ʻAita, E ʻohipa paʻi tā mātou i hōroʻahia mai e tā mātou ʻorometua, e te tāfifi ra vau. Parau atu ra Paraita ia Toto, e au, e au, e au, e au nō te tauturu ia ʻoe, e? ʻEiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, ʻaita atoʻa te ʻite o tō ʻoe pāpā i Aotearoa i tō Tioni. Ui noa mai ʻoe, nāʻu hōroʻa atu. Ā, tē faʻaʻite mai ra ʻo Toto ē, e aha tei faʻauehia mai ia rātou. ʻUa ani mai ʻo Tioni ʻorometua, ʻia pāpaʻi mātou i te tahi ʻīrava, te tahi parau. I roto i taua ʻīrava ra, ʻia faʻaʻohipa mātou i te ʻāpaparaʻa tā ʻoe, eʻita e ʻore. Pūʻoi atu ai. ʻAtaʻata ihora te mata o Paraita e parau atu ra. Haia, ʻaiū ē, ʻōhie roa. Haere mai na, e hiʻo ra. I teie poʻipoʻi, ʻua ʻite mai ʻoe i tō ʻoe māmā, i te horoiraʻa, i te fāriʻi māʻa. Toro noa i te ʻutu, ha? Te manaʻo roa. Eʻita e ʻore ē, ʻua pau te puʻa horoi ʻāuʻa. Tē taʻa mai ra ia ʻoe? ʻUa pau te puʻa horoi ʻāuʻa. Terā e toro ra tōna ʻutu, horohoroi noa ai. Tē taʻa ra ia ʻoe. Teie te tahi. Mea nā raro noa ʻoe i te haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa inanahi ra. E rā nei. Eʻita e ʻore ē, ʻua ʻino te peroʻo uira o tō ʻoe pāpā. Tē taʻa mai ra. ʻAore rā, teie te tahi. ʻUa ʻite ʻoe i tō ʻoe pāpā i te tauiraʻa i te huira pereʻoʻo i teie poʻipoʻi. Eʻita e ʻore ē, ʻua puta te uaua. Tē taʻa mai ra ʻoe. Ani, tāmata ana ʻoe i te hōroʻa mai i te tahi faʻanahoraʻa mai terā. Feruri noa ra ʻo Toto ē, mea huru maoro. Teie atu ra tāna i manaʻo ē, i pāpaʻi. I teie poʻipoʻi, ʻua ʻite au ia Pāpāʻū i te haereraʻa atu i roto i te ʻaihere, e te tahi veʻa i roto i te rima. Eʻita e ʻore ē, e pohe tītiʻo tōna. Tē haere ra Pāpāʻū e tītiʻo. Tē pāʻina atu ra tā Paraita. Ei, ʻaita tēnā e tano. Nō te mea ʻaita hōʻē haʻapāpūraʻa ia ʻoe, e aha te ʻohipa i tupu i muri iho. ʻUa ʻāpeʻe ānei ʻoe i tō ʻoe pāpā rūʻau i roto i te ʻaihere, ʻite atu ai ʻoe, e aha te ʻohipa i tupu i muri iho. Ha? Tē pāhono atu ra ʻo Toto. ʻEiaha na paʻi ʻoe e tāpūpū noa mai i tāʻu parau. Vaiiho paʻi ʻoe i faʻahope roa i tāʻu, e reira ia ʻoe e parau mai ē, ʻua hape, ʻaore rā, ʻua tano. Parau mai ra ʻo Paraita ē, nā reira ia, terā rā, ʻia hiʻo noa atu vau i tā ʻoe faʻanahoraʻa, eʻita e tano. ʻĀti rā, ʻa parau mai, faʻaroʻo atu vau. Hiʻo ra ʻo Toto i tāna pāpaʻi e tē taiʻo mai ra. I teie poʻipoʻi, ʻua ʻite vau ia Pāpāʻū i te haereraʻa atu i roto i te ʻaihere, e te tahi veʻa i roto i te rima, eʻita e ʻore ē, tē ʻataʻata noa mai ra ʻo Paraita, mea huru faʻaʻoʻo riʻi i te uiraʻa atu. Ahani, eʻita e ʻore ē te aha? Tē parau mai ra Toto, eʻita e ʻore, tē haere ra ʻōna e tītiʻo. Tē pāʻina mai ra tā Paraita. E rā na, tē parau noa atu ra vau ia ʻoe, eʻita e tano. Nō te mea, ʻaita ʻoe i ʻite mata atu i te ʻohipa i tupu. Tē pāʻina atoʻa mai ra tā Toto. ʻAita paʻi vau i ʻite mata ia Pāpāʻū i te tītiʻoraʻa, tāʻu rā e ʻite pāpū maitaʻi, ʻaita paʻi ʻo Pāpāʻū i ʻite i te taiʻo i te veʻa. Tēnā ʻoutou. Pārahi ana, te aroha ia rahi ē, ʻia ora na. ʻUa ʻite au ia Pāpāʻū i te haereraʻa atu i roto i te ʻaihere, e te tahi veʻa i roto i te rima. Eʻita e ʻore ē, pohe tītiʻo.